Madzulo abwino kwa nonse ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Wonder msisi kumapoyamba na imiti yache. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wafika mchigawo chakumpoto komwe agwire ntchito za boma zingapo. PAC yalamula ogwirizira udindo wamkulu ya konsolo ya Mangochi kuti abwenze 2000 kwacha yomwe anamulipira mnyamata wakabaza. Ndipo mabungwe omwe si aboma akufuna mlandu wa nzika ina ya dziko la Denmark uyende mwachangu. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Anthu ochuluka anakhamukira m'mbali mwa msewu wa M1 kuchingamira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pa ulendo wawo opita mu mzinda wa Mzuzu komwe akhale kwa masiku angapo agwira ntchito za boma mchigawo chakumpoto. Izi zachitika pamene pali mantha oti misonkhanoyi itha kukweza kufalikira kwa kachilombo ka corona komwe kamayambisa matenda a COVID-19. Polankhula pa misonkhano yoyimayima ingapo pa ulendo wa Chakwera ati boma lawo ndilozipereka pofuna kuthetsa mavuto osiyanasiyana omwe Amalawi akukumana nawo. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyi watsutsa mphekesera zokuti anthu othawa kwawo akuzunzidwa mdziko muno powakaniza mwayi wochita malonda komanso kukhala mwamtendere. Achakwera anena izi pa programu yapadera ndi wailesi yakanema ya CNN ya mdziko la America. Iwo anati akufuna anthu azitsatira ndondomeko komanso kulemekeza malamulo a dziko lino. Unduna woona zachitetezo cha mdziko udalamula kuti anthu othawa kwawo abwerere ku msasa wa Dzaleka kumene amasungidwa. Koma izi sizinachitike kamba kakuti ena mwa anthu adakatenga chiletso ku bwalo la milandu ndi cholinga chakuti bwalo liunikire nkhaniyi. Komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoloza kagwiritsidwe ntchito ka chuma cha boma yauza amene akuyang'anira ntchito za municipality ya Mangochi a Veronica Malembo kuti akabwenze ku thumba la boma 2000 yomwe adalipira moonjezera ngati nkhomaliro kwa mnyamata wina wa njinga yakabaza pa zochitika zokhuza matenda a COVID-19 yomwe adali nayo. Akuluakulu a konsoloyi anaonekera ku komiti lero masana kukayankha mafunso ena pa ndalama zomwe adagwiritsa ntchito malinga ndi ripoti la 6.2 billion kwacha lomwe linatuluka posachedwapa. Audrey Kapalamula walemba ripotili. Amalembo auza komiti kuti mwangozi adamupatsa wakabaza ndalama zokwana 10,000 kwacha ngati ndalama ya nkhomaliro m'malo mwa ndalama yokwana 8,000 kwacha. Activity imeneyi inali yofuna kuwaphunzitsa anzathu akabaza za mmene angathe kupewera COVID-19 virus ndi mmene angathe kufalitsira. Ndiye panali munthu amene timamutuma kuti azikayitana azinzake akabazaja. Tinamugwiritsa ntchito kwa masiku awiri pamene amene otala ndiye ndalama ya nkhomaliro ya masiku awiri. Ndiye kashiya wathu mwangozi anapezeka nampasa 10,000 yomuonjezera ngati 2,000. Ndiye tikabwerera tikamuuza 2,000 yatibwezere tibwezera mu akaunti ya boma. Akuluakuluwa dawadzudzula kamba kakusatsata ndondomeko yogulira katundu okhudza ndi matenda a COVID-19 wa ndalama zokwana 6 miliyoni kwacha komanso kuti sadapereke mapepala othandizira kufotokozera ndalama zomwe adagwiritsa ntchito zokwana 575,000 kwacha pa ntchito yodziwitsa anthu za matendawa. Wapampando wa komiti ya PAC a Shadrack na Malomba ati 2,000 kwachayi ndi ndalama ya boma ndipo akuyenera kukayibweza ku thumba la boma. Ife tikuti abweze 2,000 wena akakhala wani tambala. Ndalama za boma siziyang'ana kuti ndi ndalama zingati. Kandi wani tambala kandi mamiliyoni akuti koma ngati munthu wapeza kuti walakwitsa kapena waba ndalama imene ngati anaba akalowe ku ndende akakota agwire ntchito koma popeza nkhani iyo sikukhudza kuti kuba yayi ikukhudza kuti kumulipira munthu uyu molakwika kuti wina akakofesi kwa anagwira ntchito molakwika kumulipira munthu avomeranso kuti napereka zolakwika napanga mistake
nditauza kuti ndalama imeneyo ibwezedwe. komiti ya park yakhala ikukumana ndi magulu osiyanasiyana pofuna kumva zambiri zokhudza ripoti lomwe bungwe la National Audit Office lidatulutsa mwezi watha, lomwe lidaonetsa kuti padali kusakaza kwa ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zomwe zimayenera kugwira ntchito pothana ndi matenda a COVID-19. Ndipo bungwe la World Food Program lapereka thandizo la galimoto ku nduna wa zaulimi kuti zithandizire pa ntchito yothana ndi kusintha kwa nyengo m'maboma a Machinga, Balaka komanso Zomba, ntchito yomwe ndi ya ndalama zokwana $9.9 million. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la WFP a Malcolm Kavakante ati kudzera mu programu iyi yomwe ndi ya zaka zisanu ikuyembekezeka kusintha nkhani yachilengedwe komanso miyoyo ya anthu. Nduna ya zaulimi a Robin Lowe ati ntchitoyi ikuthandizira chidwi cha boma chofuna kuthana ndi njala. Muthu ndivomereza kusintha kwa nyengo mafamilies nde akhaula ku Malawi kunoko nde kubwera kwa project ya climate adaptation ikwakonzekeretsa alimi aja kuti azoona kuti kodi tilima chiyani tidzala chiyani kuti zizigwirana ndi kusintha kwa nyengo kuja, komanso pali tinatake ngati tima insurance toti kodi zavutitsitsa kama floods kachana atupanga chani, koma uthenga umenewo kuti wafikira alimi aja panafunika mayendedwe abwino. Nde zinatengera WFP ndi funding adaptation fund yokuti ndi magalimoto awasopano ndi kuti alimi aja afikiridwa. Anthu pafupifupi 400,000 akuyembekezeka kupindula ndi ntchito yothana ndi mavuto a njala. Mabungwe omwe amateteza maufulu ana apempha unduna wa zachilungamo kuti ulowererepo ku mlandu wa Wim Axter yemwe akuganiziridwa kuti anagona ndi ana komanso kuzembesa asikana mwachangu. Limodzi mwa mabungwewa, Eye of the Child, lati kuchedwa kwa mlanduwu ndi kuphwanya ufulu wa munthu opeza chilungamo. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu lipotili. Tikupasiranibe lipoti limenelo pambuyopa. Anthu okhala ku Botanic ndi ku Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu alembera kalata ya madandaulo unduna wa zachuma kufunsa ndalama zomalizira ntchito yomangira msewu wapakati pa Luwinga ndi Mzuzu Government Secondary School omwe ukudusa kumbali kwa mzinda wa Mzuzu. Anthuwa akuti msewu ndi wovuta kuyenda maka nthawi ya mvula ndipo uli ndi maenje, matope komanso ukupereka chiopsezo ku anthu akuderali. Kuchokera ku Mzuzu, Samkalimira ali ndi ripoti lonse. Anthu okhala ku Botanic ndi ku Zolozolo omwe anapita ku ofesi ya mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu lachisanu anaopseza kunena kuti asiya kupereka misonkho ku khonsolo ya Mzuzu ngati khonsoloyi sitengapo gawo lokakamiza boma kunena kuti limalizitse msewuwu. Yemwe anayimira anthu kuderali apo mvula anena kuti ntchito yomanga msewuyi ikufuna ndalama zokwana 3.5 billion kwacha kuchokera pa 5.2 billion kwacha imene inayikidwa mu ndondomeko yogwirira ntchitoyi makamaka msewu omwe ukudutsa mphepete mwa mzinda wa Mzuzu. Anthu akumwalira, azimayi akumatha kuberekera munjira komanso kukanika kumayenda mapita kuchipatala akamachokera ku Zolozolo komanso madera ena ozungulira chifukwa msewu uli ndithu wonongeka kwambiri. China chimene ife tikudandaula kwambiri nchonena kuti kumbuyoko kunali boma la DPP limene maperekedwe ake a ndalama ku district councils limakondera chifukwa limafuna lizipereka kumene kuli anthu amene iwo akufuna kuti apase ndalama. Mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu Kwagwanji Brian Nyasulu anati dandaulo la anthuwa ndiomveka ndipo anati khonsolo iyesetsa kukapereka kalatayi ku unduna wa zachuma, koma mfumu ya mu mzindawu inanena kuti anthu ngati asiye kupereka misonkho ndiye kuti adzaperekabe misonkho yonse msewu akamaliza kuumanga. Problem imene ilipo panopo ndoti funding itu ndiyo chepa kwambiri imene mabwera as opposed to imene anachita promise boyamba, koma tikudziwa kuti ma problems amene akutchula kutunda koko ndoti fuel levy imene akulandira iyo ndiyo chepa, and that's why sikukwanisidwa.
ntchito yomanga msewu wokwana 10.4 km omwe ukudutsa mphepete mwa mzinda wa Mzuzu omwe ukalumikizana ndi msewu wa M4 ku sukulu ya sekondari ya Mzuzu Government, kwinaku kukalumikizana ndi msewu wa M1 kwa Luwenga ikuchedwa kutha, ndipo pakadali pano adangomangako makilomita awiri. Tsopano tupasireni ripoti la Nkhani ya mzika ya Denmark a Wim Axter. Polankhula kwa olemba nkhani ofalitsa nkhani za bungwe la Eye of the Child Amemuli Chisenga ati ndokhudzidwa ndi momwe mlandu ukuyendera, ngakhale kuti apolisi anamaliza kale kafukufuku wawo mu Novemba chaka chatha. Achisenga ati nthambi zina zinalowereraponso pa mlanduwu, monga mkulu omva madandaulo a anthu yemwe anachita kafukufuku failo ya mlanduwu itasowa ku bwalo la milandu. Achisenga ati mabungwe omwe si aboma okwana asanu adzitsatira mlanduwu mmene ukuyendera. Choyambirira ife ngati Eye of the Child mogwirizana ndi mabungwe anzathu amenenso amakhala kuyang'anira makamaka maufulu ana, ndifo khudzidwa kwambiri makamaka ndi mlandu umene ulipo okhudza Wim Axter amene akuganiziridwa kuti anachitira nkhanza ana atsikana, anazembetsa atsikana atatu, komanso anapezeka zokuti amagona anyamata 9 mmene ndi mchaka cha 2020. amene wanamangidwa, komano kuyambira chaka chimene cha 2020 kufikira panopa mlandu wawo sukupezeka zokuti ukupita patsogolo makamaka ku bwalo la milandu. Ndipo ona kunena kuti izizi zimakhala ngati kuti zikubwenzeretsa kumbuyo nkhani za chilungamo mdziko muno, komanso kuonengera kuti amene ali okhudzidwa pa nkhani ndi ana ang'onoang'ono zikuaphera ufulu wawo, chifukwa chonena kuti ena akukhala mwamantha, komanso zikuonetsa kunena kuti kuchedwa kwa mlanduwu kukhala ngati kuti kukuzunzitsa miyoyo yawo ya anawa, komanso kuti sitikuganiza kunena kuti kodi anawa akukhala motani. Ndefe kubwera kwathu kwa leloli ngati mabungwe ndifo khudzidwa kwambiri ndi kuchedwa kwa mlandu umenewu, ndeti kupempha makamaka kuboma kudzera ku office ya Director of Public Prosecutions kuti atawunikira mlandu umenewu. Zonse zimene apolisi anafufuza zokhudza nkhani imeneyi zilipo, ndipo tikupempha kuti awunikire kuti mlandu umenewu upitenso ku bwalo la milandu ukaweruzidwe, chilungamo chidziwike. Ndipo mkulu wa bungwe la Family Rights, Elderly and Children Protection Esme Tembenu apempha mkulu ozenga milandu ya boma kuti achitepo kanthu pa nkhaniyi kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro ndi mabwalo a milandu. Ndizoona boma likufunika lidzunikadi bwinobwino, chifukwa pala anthu ena akunjako amene akumabwera ku Malawi kuno ndi dzina loti akudzathandiza ana ku Malawi amene akuvutika, koma ali ndi zolinga zoyipa zoti atizunzire ana. Mutati muone mbuyo mupana isokesi ina imene mzungu amapanga za chiwerewere ndi ana, koma Malawi silinathetu kuivumbulutsa nkhani ija, sinatuluke. Tinadzamva kuti anakagwidira dziko la kwawo komweko. Ndiye chimene tikufuna ndichonena kuti Malawi tidzuke, anzathu amene amagwira ntchito imeneyi yofufuza aonetsetse ndithu kuti akumafufuza anthu amenewa, komanso dziko la Malawi lidzionetsetsa kuti aliyense amene akubwera ndi cholinga choti afuna kudzathandizana amuunike bwinobwino, amuunike mpaka kwawo kodi mbiri zake ndi zotani, ndipo akamuunika ampatse license. Koma ngati palinso zodabwitsa zina zoti ampatsa license akupanga zosalongosoka kuti zunzirana, mulande license adzipita kwawo. Dziko lindi lathu ife Malawi tisalolere kuti ana athu adzizunzika monga mmene zikukhalira. Wim Axter analogwira ntchito ku bungwe la Timotheus Foundation ndipo anagwidwa mu April 2020 pomuganizira kuti ankagonana ndi anyamata omwe ankathandizidwa ndi bungwero. Thomas Kachere kumaliza ripoti limenelo. Mukuonera nkhani pompano pa Times Television, TTV, komanso Times 360 Malawi Facebook page. Zambiri zikathaizi. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day.
Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen, by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost. Watch live or catch up with the DSTV app. tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. takulandiraniso pamene tikupitirira ndi nkhani mwatsatanetsatane pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Mabungwe ena omwe saboma adandaula kuti dziko lino limadalira kwambiri thandizo kuchokera ku maiko ena pa zakapezedwe kachuma choyendesera ntchito za umoyo. Mabungwewa ati izi zobwezeretsa mbuyo ntchito zoonetsetsa kuti ntchito ya zaumoyo yafikira aliyense pansi pa ndondomeko yotchedwa Universal Health Coverage. Zadziwika kuti pafupifupi 58% ya ndalama zomwe dziko lino limagwiritsa ntchito pa ntchito zaumoyo ndi thandizo kuchokera ku maiko ena zomwe mabungwe ati zikuyenera kusintha. Matthews Kasanda walemba ripotiri. Izadziwika pakauniuni yemwe mabungwe anachita yemwe pa Chingelezi akutchedwa Universal Health Coverage and Health Financing Reforms Policy Analysis yemwe zotsatira zake zinaulutsidwa lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe lotchedwa Facilitators for Community Transformation FACT mogwirizana ndi bungwe lotchedwa Journalists Association Against AIDS linagwiritsa ntchito bungwe lochita kafukufuku la Impala Insight yemwe anaonetsa kuti pali mbali zina zomwe dziko lino silikuchita bwino poonetsetsa kuti ntchito za umoyo zafikira aliyense mdziko muno. Mabungwewa ati kudalira maiko ena komanso mabungwe kapezedwe ka ndalama zoyendesera ntchito za umoyo kukhoza kuyika pa chiopsezo dziko lino ngati mabungwe komanso maikowa atakumana ndi zovuta zina pa chuma kuphatikizapo kudza kwa mliri wa COVID-19. A Benjamin Musisa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la FACT. Zikuoneka kuti zomwe zinapezeka mu kafukufuku ameneyi zinali zosiyanasiyana. Mbali zina zikuoneka kuti tikuchita kwabwino ndithu, koma mbali zina zikuoneka kuti tikusalira. Chifukwa zikuoneka kuti kumalingana ndi zomwe zimafunika, zomwe boma limafuna litapanga kuti ndalama zingati zomwe zikuyenera kupita ku zaumoyo, ndalama zimenezo sizikukwanira kupita ku zaumoyo. So pali zinthu zingapo zimene timakambirana kuona kuti ndi njira ziti zomwe tingapange kuonesesa kuti ku nkhani za umoyo aboma akuchulukisa ndalama zimene zikupitako. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zaumoyo a Dr. Gerard Mantalu anavomereza kuti dziko lino limathandizidwa kwambiri ndi maiko ena komanso mabungwe pa ntchito ya zaumoyo. Amene World Health Organization amanena kuti munthu aliyense afunika apatsidwe $86 ngati pongo yambira chabe, ndiye tili kutali kwambiri. Komanso kuona kuti pa $39 iyo ndalama zomwe zimachoka kuuma ndi $11 chabe, zinazo zichoka kwa donors. Ndiye timanenanso zinanedwa meeting uja kuti tikangana nkhani ya percent ma donors akulipirako
chama 58-59% ya ndalama zonse zimozogwiritsidwa ntchito ku nduna za umoyo. Ndiye mmene zinthu zililimu ndi zinthu zoti sizofunika zitero, zofunika kuti zisinthe makamakanso pamene tikuyang'anira masomphenya atsopano olunjika 2063 kuti Malawi akhale odziyimira pa yekha. Bungwe la FACT komanso la Journalists Association Against AIDS anapeza thandizo la zachuma kuchokera ku bungwe la Open Society Initiative for Southern Africa pansi pa ntchito yotchedwa Sustainable Health Financing for Universal Health Coverage, yomwe zina mwa ndalama zake ndi zomwe zagwiritsidwa ntchito pakauniuni. Akubanja la mnyamata wina wochokera mboma la Mangochi amene adasowa pamene adapita kukalandira thandizo ku chipatala cha anthu odwala misala cha Zombamento apempha akuluakulu kuti awafotokozere pa chimene chidanchitikira m'bale wawoyu. Goodson Noel wakhala akusowa koposa mwezi tsopano ndipo malinga ndi akubanjawa sadawafotokozere chimene chidachitika kuti iye asowe. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Goodson Noel amene wakhala ndi mayi yake ku Mankibe ku Mangochi mwezi wa Machi chaka chino adantumiza chipatala cha anthu amisala cha Zomba ataoneka kuti ali ndi vuto lokhuza mu ubongo. Malinga ndi mayi yake a Veronica Noel, iwo atatuma mchimwene wake wa Goodson kuti akamuone m'bale wakeyu, adapeza kuti chipatalako kudalibeko. Ndiye kuchipatala kuja pata anafika pa 5 pa 6 pa 7 tinayimbirana ndi munthu amene anakamuona anacheza naye bwinobwino ndithu. Basi zitakhala choncho pezeka kuti kwa masiku enawa munthu anakamuona uja amati akapita kupeza kuti pageta amakaniza kutani amakaniza kulowapo. Tatumaso wina malinga kuti ndalama inativuta, tatumaso wina kupeza kuti amapeka lipoti lokhalokhala kuti apageta kutani akukaniza kukaona odwala. Ndiye patatha 2 weeks nasakasaka ndalama kuno mchimwene wake amene anakamusiyayo ananyamuka kuno kuti ndikaone mwana. Kukafika kumene kuja kukapezeka kuti mwana kulibeko, akuti amene kuno kulibeko tikuona ngati anatuluka. Mayi yake anyamatayo amene wakhala m'mudzi mwa Nsumbi mfumu yaikulu na Nkumba ku Mangochiku adati akuluakulu a chipatala sadaonese kalata zimene akhala kumuthandizira mwana wawoyu. Gordon Noel mchimwene wa Goodson adati atapita chipatala cha Zombamento akuluakulu a chipatalawa sadawauze chimene chidanchitikira m'bale wawoyu. Adatuza kuona kuti zikuonetsa kuti mfumu yake atafika pa 5 anayamba kulandira chithandizo, pa 6 pa 7 pa 8 anayikeza pa 9, koma pa 10 March sanandiye chithandizo chilichonse. Ifeyo zinadziwano pa 7 April pamene mphanga aso adapita kuti akamuone, imene amauzidwa kuti kulibeko anatuluka. Itapanikiza amapenekera kunena kuti nkutheka pa 10 March kunali ma Friday pamene ogwira ntchito amanyanya ntchito kuti boma lawo nyizire ndalama. Mwina nkutheka tsiku imene lolo ndi imene iyeyo anatuluka mu chipatalamu. Koma titafunsa kuti ndi njira zili zimene iwo atsata kuti mwana apezeke, amangotoza kuti tikufufuza mambo asathu akuzungulazungulira. Koma malinga ndi ofalitsa nkhani wa chipatala cha Zombamento ahale kawiya adati nyamatayu ndi mmodzi mwa anthu asanu ndi anayi amene adathawa ku chipatalaku sabata latha. Ngati metingana kuti tinakaisa mutauza pazathu amene mumapanga zolengeza ma media kuti atithandize kuti apilengezese nkutheka kuti mwina mwake anthu amene ali pena pake ndengati anthu kumene kwaona ndi munthu wonse wachilendo atha kutiyimbira ku Zombamento kapena kupita pafupi ndi polisi inalenso tauza chifukwa polisizo tinadziwisa kuti anthu akuti anathawa kuchipatala. Koma banjali lasusa zimene anena achipatalazi ponena kuti Goodson adasowa mwezi wa April nkhani yothawa kwa anthuwa isadachitike. Kampani yofalitsa nkhani ya Times ili pa mgwirizano ndi bungwe la boma la Legal Aid Bureau ndi cholinga choyambisa programu yophunzitsa anthu malamulo mdziko lino. Mu programu iyi imene izidziwika ndi dzina lakuti kudziwa ndi mphamvu, akatswiri a za malamulo ochokera ku bungweli azitambasula malamulo a dziko lino. Jameson Chauluka ali ndi ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Legal Aid Bureau Masauko Chankakala ati anthu ambiri mdziko muno sadziwa zimene malamulo amanena, komabe iwo ati ndi udindo wawo
kuphunzitsa anthu kuti adziwe zokhudza malamulo ponena kuti ambiri apezeka kuti akhala kulakwira malamulo chifukwa chakusadziwa. Ndikupatsani chitsanzo chapafupi chonena kuti anthu agwira okuba usazindikira malamulo amangoti agwira nkwamba kumenya tikachitika tsoka okuba uja apezeka watani wamwalira amene akapezeka kuti ali kundende ndi amene anagwira okubaja kuti sanazindikire kuti tikagwira munthu timeneka titani naye timeneka tiperekeretu chilango kapena tikasiye kubwalo kuti bwalo liweruze ndipo ngati liweruze bwalolo kuti boma lipereke chilango nengati munthu sazindikira zimene zija amachiona ngati nkothekera kuti tagwira okuba tiperekeretu chilango zimene zili kuphwanya malamulo koma ambiri amachita zimene zija sakuzindikira kuti kodi malamulo amati bwanji pa nkhani ngati zimenezo. Nkulona za mapulogalamu ku Times Television awanda Msisia wati pulogalamu yatsopanoyi ithandizira pulogalamu inanso imene imadziwika kuti The Constitution pophunzitsa Amalawi zokhudza malamulo a dziko lino. Tidaona kuti tibwere pamodzi ndi anzathu a Legal Aid Bureau chifukwa choti iwowo ali ndi akadaulo azamalamulo, ife tili ndi platform. So iwo akubweretsa resource ya anthu, ife tikupereka platform ncholinga choti tilankhule ndi Amalawi kuti azidziwa kuti kodi malamulo amati chani pa nkhani zosiyanasiyana. Komanso ukakhala kuti munthu wapita ku court kodi zimayembekezereka zotani kuchokera kwa iweyo, komanso ku court kumachitika zotani zokuti munthu uzidziwa kuti pamene ndapita ku court pamakhala izi ndi izi zofunika kuti ndidziwe, kandi ndikayankhe bwanji, kandi ndikafunse bwanji ya choncho. Timazindikira kuti yes tili ndi program ina mwachitsanzo ngati The Constitution imene imayima kwambiri mwina malamulo amu The Constitution ya dziko lino, koma iyi ndi kupyola pa Just Constitution nkuyang'ana malamulo onse amene nawo komanso mandondomeko amakhoti malingana ndi makesi osiyanasiyana amene amakhala makhoti pathu. Amsisi anda chankagala asayinira mgwirizanowo malo mwa mabungwe awiriwa koma ofesi ya Times. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yache. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wafika mchigawo cha kumpoto komwe agwire ntchito za boma zingapo. PAC yalamula ogwirizira udindo wa wamkulu mu konsolo ya Mangochi kuti abwenze 2000 kwacha yomwe anamulipira mnyamata wa Kabaza. Ndipo mabungwe mwese aboma akufuna mlandu wa nzika ina ya dziko la Denmark uyende mwachangu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook page pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Wonder Msisia. Pitirani kuonera maprogramu otsatira. Goodbye.